Nakakaroon din mga paldong-paldo parang Pasay Boys, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, ang bupogi nila. Let's go. Guys, from Pasay Boys. Ayan yung baby ko, oh. Diba, guys? Matangkad. May shades ang buholo. Ayan. Fuckboy. Charot. Ayan, guys. Shoutout sa mga taga-Pasay dyan. Nandito yung may jowa nitong ano, nakaitim na yon na sexy boy. Yummy. Hiramin ko muna. Flavor niya is chocolate. Ayan, oh. Magay ka, baby. Oh, diba? Oh, yummy. Mga kalodi, mayroong paldo dito. Ayun si baby, malaki daw dila niya. Ayan, guys. Ayun na, guys. Oh, nasalang nahiya na tuloy siya. From Pasay, guys, mas yummy. Pero may napili na talaga ko yun, oh. Yung payat na yun. Paldong-paldo doon, baby. Ayun, oh. Wow. Mga kaludan din mga paldong-paldo from Pasay Boys, guys. Ayan. Tingnan nyo, guys, ang bupogi nila. Let's go. Guys, from Pasay Boys. Ayan yung baby ko, oh. Diba, guys? Matangkad. May shades ang buholo. Ayan. Fuckboy. Charot. Ayan, guys. Ayan, guys. Shoutout sa mga taga-Pasay dyan. Nandito yung may jowa nitong ano, nakaitim na yon na sexy boy. Yummy. Hiramin ko muna. Char. Flavor niya is chocolate. Ayan, oh. Magay ka, baby. Oh, diba? Oh, yummy. So, mga kalodi, mayroong paldo daw dito. Ayun si baby, malaki daw dila niya. Ayan, guys. Ayan yun, guys. Oh, nasalak. Nahiya na tuloy siya. Galing Pasay, galing po Pasay. Baka kumain dito. From Pasay, guys, mas yummy. Pero may napili na talaga ko yun, oh. Yung payat na yun. Paldong-paldo doon, baby. Ayun, oh. Wow. Meron kayong maliit?